Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Aksönov Qırımdaki koronavirus hastalığı boyunca yañı malümatnı haber etti. Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek Levadki köyüniñ musulmanlarınen subet etti. Canköyniñ yañılanğan infrastrukturası, şeerde nasıl deñişmeler yüz berdi? Gece ayazları çiftlikke nasıl tesir etti? Milliy servet Haytarma ansamblniñ bayramı. Qırımda 754 insan ekimlerniñ nezareti altında buluna. Bu aqta koronavirusnıñ ögüni aluv mevzusı boyunca maruzasında cumhuriyetniñ sağlıq saqlav veziri İgor Çemodanov haber etti. Yarımadamızdaki birinci hasta ise endi kerek tedaviyni ala. Evelleri Frenkistandan kelgen hasta ORV alâmetlerinen bütün infektsion havfsızlığı tedbirlerine binaen hastahanege ayrı boksta yatqızıldı. Qırımlı, devlet sıñırını keçken vaqıt epidemik vaziyeti ağır olğan devletlerde bulunğanını haber etmegen. Onıñ alı orta qarar, sıcağı yoq. Hastanen munasebetlerde olğan adamlar bugünki künde ekimlerniñ nezareti altında ve izolâtsiyada bulunalar. Значит, у нас с вами на вчерашний день выявлен один заболевший. Уже ситуация понятна. К сожалению, на территорию Крыма, видите, просочилась зараза, так или иначе. Однако теперь у нас с вами понятный план действий, соответственно, установление всех контактов без исключения, с кем общался данный персонаж, почему он не заявился своевременно и так далее. А другие вопросы, связанные с мерой ответственности, там, насколько он там предпринял сам шаги, то есть как бы... Şimdi Qırımda koronavirus hastalığınıñ darqalması sualleri boyunca yarım ağı çalışa. Operatorlar gece-kündüz suallerge cevap bereler. Qırımdaki Rospotrebnadzornıñ başı Natalya Penkovskaya aytqanına köre, sanatoriylerde observatorlarnı aça bileler. Şimdi endi eki müessise azırlana. Kefedeki binada tamirat işlerini keçireler, Keriçteki bina ise 70 adamnı qabul etmege azır. Çoq funktsional merkez uzaqtan devlet hızmetlerini almaq içün talon miqdarını derc etti. Olarnıñ Qırım şeer ve rayonlarındaki sayısı ekranlarıñızda köresiz. Endi Moi dokumentı merkezine barmaq kerekmey. Er şeyni ögünden yazılıp yapmağa mümkün, adamlarğa tek Yekâne malümat sistemasına qayd olmaq kerek. Böyle tedbirler koronavirus hastalığınıñ profilaktikasınen bağlı. Tafsilâtlarnı MFC merkeziniñ saytında bilmege mümkün. Koronavirus hastalığı sebebinden Anayasağa kirsetilgen deñişmeler boyunca keçirilecek saylavlar keçirile bile. Bugün bu aqta matbuat konferentsiyası devamında siyaset ilimler namzeti Aleksandr Bedritskiy haber etti. Психологическое воздействие на людей необычайно высоко, и люди просто могут не прийти на избирательные участки, и в любом случае в повестке такой вот дня, как вы тоже правильно сказали, голосование по поправкам Конституции, оно оказывается в тени нынешней пандемии. Вот так или иначе, эти вопросы, я думаю, что они будут приниматься в расчет. И, скорее всего, если, опять же, ничего не произойдет по улучшению ситуации в ближайшие 2 недели, то дата голосования, она будет изменена. Muzakereniñ esas mevzusı Anayasağa kirsetilgen deñişmelerge qol tutuv oldı. Keçirilgen soravlarğa köre 70% qırımlı saylavlarda iştirak etmege azır. Bundan da ğayrı 60% adam prezidentniñ teşebbüsine qol tuta. Bu pensiyalarnıñ köterilüvi, nefaqalarnıñ tölenüvi, yaşayış azrağı miqdarına minimal aylıqları tölev kibi deñişmeler olacaq. Ondan da başqa soravda iştirak etkenler memurlar çetel vatandaşlığını almamalarını teklifini desteklediler. Aqmescitniñ Levadki köyünde iş ziyaretinen Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bulundı. Anda o yerli cemaatçılıqnen körüşti ve mezarlıqnı ziyaret etti. Tafsilâtlar levhamızda. Штукатурка каждый год ремонтировали. Сделали вот эту тоже стену. Rustem İlyasov yarım yıl içinde mezarlıqta keçirilgen işler aqta Ruslan Balbekke aytıp bere. 1 gektar yerni da keçken asırnıñ 90-cı seneleri ayırğan ediler. Yerli sakinler onı özleri abadanlaştırdı, qora çektiler, ölü yuvmaq içün oda qurdılar. Amma 30 yıl içinde bu oda pek iprandı. Çoq vaqıttan belli аварийный состояние edi mına bu turğan здания mız. Onda şiferler sınğan, stropiller qurtlar aşağan, yağmur içine tüşe edi. Çalışacaq adam bar, amma qurucılıq malzemeleri yoq. Onıñ içün Ruslan İsmailoviçke, Balbekke rica ettik bizge yardım etmege. Mebusqa olar 2019 seneniñ yazında muracaat etken ediler. Qısqa vaqıt içinde kerek er şeyni elde ettiler, tamir yaptılğan, abdesthaneni da yaptılar. Сумели путем кошара, возрождая вот важную такую традицию, которая где-то в последнее время была утрачена, совместно вот общими усилиями смогли достичь этого результата. Keçken sene avgust ayında bu köyde dülberden dülber Qadır camisi açıldı. Bu caminiñ eki dane 40 metrlik minaresi, üç quruşınen qaplı qubbesi bar. Yerli musulmanlar bu camilerinden pek ğururlanalar. Mebusnı yerli cemiyetniñ körüşüvni de mında keçirdiler. Çoq körüşemiz, bugün de, bugünki degil, çoqtan berli körüşemiz Balbeknen. Yahşı, laflarımız kelişe, yardım ete bizge, er taraftan yardım ete. Körüşüvde kelecekte bayramları nasıl keçirecekleri aqta da laf ettiler. Soñunda ise dua oqudılar. Elmaz Ablakimova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırımda avanıñ birden suvuğanı sebebinden börtükli aşlıqlar ve meyvalar buzladı. Gece ava arareti sıfırdan aşağı 12 derecege qadar tüşti. Bunıñ neticesinde Seytler, Bağçasaray, Krasnoperekopsk ve İçki rayonlarındaki bağçalar zarar kördi. Tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında. Ağımdaki afta içinde bu mevsimge has olğan suvuqlar olıp keçti, qattı ayazlar geceleri oldı. Birden suvuğan ava bürtükli aşlıqlar ve meyva tereklerine zarar ketirdi. Абрикос у нас был в стадии полного цветения. И вот, вот результат этого года. Собирать нечего. Sergey Kolpaşikov 25 gektar yerde qaysı, şeftali ve alıça östüre. Onıñ aytqanına köre, sıcaq qış ve suvuq baar alınacaq bereketni yoq etti. В начале марта до середины были, было жарко, плюс 23, плюс 25, и деревья начали распускаться раньше, чем обычно. Agronomlar öz arasında qısqa vaqıt içinde pek çoq ekinlikler ve tereklerniñ buzlanmasını kötere ayazlar dep adlaylar. Bereketni saqlap qalmaq içün mına böyle piçen çerenlerini qullandılar. Olarnen bağçalarnı qızdıralar ve meyva tereklerini tüteteler. При понижении температуры поджигается солома и дым обволакивает площадь и тем самым ну, удерживает чуть-чуть. Но окуривание помогает там минус 2, минус 3 максимум. Amma bu tedbirler de müsbet netice ketirmedi. Geceleri ava arareti sıfırdan aşağı 12 derecege qadar suvudı. Olğan zararnıñ miqdarını da sayıp çıqmaq kerek. Amma tahminlerge köre 80 fayızı qaysı ve erik buzlap ketti. Şeftaliniñ ise bürleri de çiçek açar, amma meyvesi endi olmaz. Это вот пестик этот. Вот он черный. Персика, значит, не будет. Olğan ayazlardan yarımadamıznıñ bir çoq rayonındaki köy hocalıq ekinlikleri buzlap ketti. Bugünki künde köy hocalıq vezirligi çiftçilernen birlikte meyva terekleriniñ buzlaycaq seviyesini ögreneler. Seyitler Krasnoperekopsk ve İçki rayonlarında qışlıq ve yazlıq arpanıñ ekinligi kişniş, hardal ve keten ösümlikleri zarar kördi. Ondan da başqa meyva terekleriniñ bürleri ve çiçekleri buzladı. Canköy, İslâm Terek, Qurman, Krasnoperekopsk ve Aqşeyh rayonlarında şeftali, kiraz, vişne, erik, qaysı ve alma terekleri buzladı. Qırımnıñ köy hocalıq vezirligi yanında çalışqan komissiyasına yarımadanıñ bütün topraqlarında suvuqlardan olğan zararnı sayıp çıqmaq kerek olacaq. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Maksim Turçev, Millet içün. İnternette terrorizmge çağıruv içün cinaiy iş açıla bile. Canköyniñ 26 yaşlı sakini içtimaiy ağlarda terrorizmni aqlağan video yayınladı. Tintüv vaqtında ondan elektron malümat taşıyıcılarını ve kompyuterni aldılar. O, öz qabaatını tanıdı, yapqan işine peşman ete. Canköyde birinci modul bala bağçası açıldı. Mektepten evel tasil bergen müessise 110 yerlik. Yañı binanı 10 ay içinde qurıp çıqtılar. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Ну что, огонь? Огонь! Давай. Ура! Ура! Первый за долго-долго, ура! За 40 лет первый садик. Ура! Bala bağçasınıñ açılğanından soñ mektepten evel tasil müessiseniñ müdir muavini Valentina Nikonova musafirler içün ekskursiya keçire. Здесь тоже располагаются тоже групповые помещения, методические кабинеты. Не, отлично, отлично, молодцы. Подготовлены и предоставлены. Это тоже индивидуальный Это для обуви, подход. Это для обуви, да, да. Bala bağçasına dört gruppa bar, anda eki yaşından yedi yaşına qadar balalar qatnaycaq, olarnen doqsuz oca çalışacaq. Основная деятельность детского сада, научить ребенка понимать, видеть, чувствовать, развиваться, слышать педагога. То есть, по сути дела, это уже образовательная работа с детьми. Mındaki odalar balaban, kerekli bütün sportiv aletleri ve eglenceler içün oyuncaqlar bar. Bala bağçası zemaneviy tehnika aletlerinen donatılğan. Qırımnıñ tasil, ilim ve gençlik veziri Valentina Lavri qayd etkenine köre, pek çoq şey meskenlerde alıp barılğan işnen bağlı. Инвестиции в образование – это, конечно, очень благодарное дело, потому что дети – это наше будущее. И поэтому, конечно, чем лучше будут созданы условия, развивающие условия, как для интеллектуальных способностей, так и для физических, эстетических, художественных, тем талантливее будет наш Крым. Bala bağçasınıñ binası daa 2019 senesi qurulıp başlağan edi. Modul bala bağçası bu konstruktor. Onı qolaylıqnen deñiştirmege mümkün. Qurucılıqta temiz ve ekologik malzemeler işletile. Olar bir danesi bala sağlığına zarar ketirmey. Модульные садики нас спасают с 2014 года, вы же видите. Срок строительства небольшой, от полугода, там, ну, вот здесь сколько, 10 месяцев, да, Да. коллеги говорят. Ну, очень быстро, поэтому комфортные условия, там срок гарантии 15 лет, срок службы, на мой взгляд, это выход с положения для нас. Bu sene Canköyde daa eki bala bağçası işke tüşürilecek. Olar mektepten evel tasil müessiselerine olğan sıranı yoq etmege yardım etecek. Naciye İsayeva, Sevilya Memetova, Arsen Fukala, Millet içün. Qırımnıñ Devlet milletlerara komitetinde İsmail Gasprinskiy adına media merkeziniñ konsultativ şurasınıñ muşaveresi keçti. İştirakçiler yañı kitaplarnıñ neşirini muzakere ettiler. Keçken sene 30-dan ziyade kitap çıqarılğan edi. Planlarda 2020 senesi daa çoq kitap neşir etmektir. Birinciden Ulu Vatan cenkinde qırımlılarnıñ qaramanlığı ve eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ 100 yıllığına bağışlanğan yañı leyhalar neşir olunacaq. Консультативный совет, который, как совещательный орган, который решает, какие мы будем издавать книги в следующем году. Это представители общественных организаций, представители государственной и исполнительной власти, это филологи, библиотекари, люди, которые заинтересованы в том, чтобы национальные издания выходили каждый год, чтобы не только средства массовой информации были на руках у наших читателей, но и книги на разных языках народов Крыма. İsmail Gasprinskiy adına media merkeziniñ memuriyetine 11 neşriyat kire. Olar yarımadanıñ çeşit tillerinde basılalar. 5 yıl devamında olar yüzden ziyade kitap çıqardılar. Er bir kitapnıñ taqdimnamesi ayrı bayramğa çevirile. Mında milliy medeniy muhtariyetlerniñ vekilleri ve müellifler davet etileler. Ваган Вазгенович сегодня профессиональный журналист, знающий свое дело человек, налаживает работу медиацентра. У нас сегодня включился в работу цех по производству печатной продукции, который приобрели в прошлом году. Я думаю, все эти ингредиенты дадут возможность качественно показать работу медиацентра. Aqmescitte İsmail Gasprinskiyniñ hatırasını añdılar. Ulu qırımtatar mütefekkiriniñ abidesine çiçekler qoydılar. Tedbirde ükümet vekilleri, tasil müessiseleriniñ yolbaşçıları, cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri ve studentler iştirak etti. Мы живем в многонациональном Крыму, где проживает 175 национальностей. Крымские татары – это яркая часть истории Крыма. И такие великие люди, представители крымско-татарского народа, как Исмаил Гаспринский, они, ими дорожат не только крымские татары, а все крымчане. Tedbirde bulunğan diniy vekiller büyük cemaat erbabınıñ hatırasına dua oqudılar. Очень важно помнить о таких людях, сделавших большой вклад в развитие не только крымско-татарского народа, но и других народов, которые с ним соприкоснулись. Ananeler ve zemaneviylik. Qırımtatar müzeyinde efsaneviy Haytarma ansambliniñ sergisi açıldı. Ekspozitsiya halqnıñ horeografiyası ve istidatlı artistlernen tanış ete. Taqımnıñ tarihınen Naciye İsayeva tanış oldı. Haytarma – это наша душа, душа нашего народа. Mükemmel, coşqun, ritmik, bunen beraber nazik oyunımız Haytarma halqımıznıñ çoq asırlıq tarihıdır. Aynı böyle sözlernen Sadiha Cemileva bizler içün Qırımtatar müzeyinde yañı sergini aça. O tarif ete, köstere ve oyunnen er kesni nam qazanğan ansamblniñ grimörkasına davet ete. Artistlerniñ çıqışta bulunğan kiyimleri, kontsert ilânları, fotoresimler, bu er şey efsaneviy ansamblniñ tarihına dalmağa yardım ete ve bugünki yaşayışını açıq-aydın köstere. Stendlerde diplomlar, fahriy yarlıqlar, minnetdarlıq mektüpleri ve gazeta mecmualarından parçalar. Qırımtatar ansambli güzel işi içün yüzlerce mukâfatnıñ saibi ola. Следует отметить, что уже в сороковом году, в 39-м году они попадают на всесоюзный конкурс в Москву, и наша легендарная, одна из легендарных певиц Сабрие Реджепова стала, получает диплом талантливой молодой певицы и уже в сороковом году удостаивается звания заслуженной артистки Крымской АССР. Haytarma ansambli Qırımda cenkten evel çalışıp başladı. Bediy reberi İlyas Bahşiş edi. Muzıka reberi Yaya Şerfedinov, horeograf Üsein Bakal ediler. 1944 senesi kollektiv öz işini toqtamağa mecbur edi. Tek 14 yıldan soñ endi Fevzi Bilâlovnıñ reberliginde olar öz işini devam ettiler. Это 58 год, где мы видим первый состав ансамбля «Хайтарма». Это такие яркие наши солисты, как Сабрие Реджепова, Эдие Топче, Аблямит Умеров, Аким Джемилев, Шевкет Мамутов. Seyirciler ansamblniñ ustalığınen ğururlana ediler, er daim elçırpmalar ayaq üstünde edi. Biz nasıl yardım ete edik? Bütün biletlerni kassadan ala edik da, ve soqaq-soqaqlardan yürip o biletlerni satmağa tırışa edik. Üç kere berseler kontsert, üç kere de Angren degen balaban ne bar edi, zal rıqtım tolu edi. Haytarma ansambli üç kere öz serlevasını deñiştirgen edi, deñiştirilmegen tek milliy ruh qala edi. Именно на базе ансамбля «Хайтарма» ставились театрализованные представления. В частности, в 59 году Ильяс Бахшиш, художественный руководитель, поставил спектакль «Arzı qız» в двух действиях. Затем это спектакль «Qaynana» был. Для этого спектакля специально пригласили вот эта актриса, актриса драмы, у нее была амплуа такое, ее специально пригласили в ансамбль «Хайтарма» сыграть эту роль. Mında Ablâmit Ümerovnıñ çıqışları vaqtında yapılğan fotoresimler, tamam onı Qırımtatar müzeyiniñ temelcisi dep sayalar. O, istidatlı sanatçı olmaqtan ğayrı da kollektsioner edi, bütün ömür devamında qadimiy urbalarnı, ilvanlarnı ve fotoresimlerni toplay edi. Bu ise 300ge yaqın eşyadır, olar episi Ablâmit ağa istegen kibi halq baylığı oldı. Аблямит Умеров – это конферансье, то есть все помнят его выходы на сцену. Это были незабываемые скетчи, незабываемые какие-то такие юмористические постановки, интермедии в его исполнении. Sergide istidatlı artistlerniñ sana artındaki yaşayışnıñ tek küçük parçasını körmege mümkün. Выступала наша певица Зейнеп Люманова. Вот сегодня можно прийти в музей, посмотреть его, не просто посмотреть по фотографиям, а воочию увидеть его и просто создать, увидеть то настроение и создать свое впечатление, как тогда одевался актер. Февзи Белялова тоже певец, который очень долгие годы, почти на протяжении 40 лет отдал ансамблю «Хайтарма», и его костюм, вот он, представлен тоже на нашей выставке. Haytarma ansambli yarımadağa 1992 senesi avdet oldı ve Qırım devlet filarmoniyasınıñ terkibinde çalışıp başladı. Oña Tacikistannıñ halq artisti Remziye Bakal yolbaşçılıq etti. Belli horeograf onı yañı ihtisasiy seviyege köterdi. Şimdi ansamblniñ bediy reberi Elmira Nalbantova. Ansamblni tek Qırımda degil, tış memleketlerde de tanıylar. Haytarmağa bağışlanğan sergini aprelniñ soñunace barıp baqmağa mümkün olacaq. Naciye İsayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Baar ve bereket bayramı. Qırımda Navrez bayramını qayd ettiler. Bu künü lezetli aşlar pişirmege, evni cıyıştırmağa ve musafir qabul etmege adet olğan. Bayramnı Sarabuz qasabasındaki Bala inkişafı merkeziniñ genç talebeleri nasıl keçirgen ekenler? Cevap levhamızda. Talebeler evni kim birinci qurıp çıqacağında yarış keçireler. Bu oyunda qırımtatarlarnıñ ayatı tasvir etile. Дом должен быть крепким и прочным. Bayramlıq sofranı milliy aşlar yaraştıra. Bu künniñ esas timsali, qırmızı şeritçiknen baylanğan boğday fidanları. Merkezniñ genç talebeleri oyun şeklinde baar bayramınıñ adetlerini canlandıralar. Мы стараемся донести до родителей, да, до для детей, чтобы они прочувствовали культуру, традиции, да, связанные с крымско-татарским народом. Bu künü daa yañı köy hocalıq yılınıñ qarşılama adeti bar. Мы перебираем горох и фасоль. Сложно? Нет. Только надо быстро. Navrez, bu qadimiy bayram. Onıñ peyda olmasınen bu künge qadar onı qayd etken er bir halq bayramğa öz hususiyetini qoştı. Издавна жизнь крымских татар всегда была связана с лошадьми. И мы с помощью этой игры хотели передать традиции, обычаи крымских татар. Постоянно соревнования были на лошадях на праздник Наврез Байрам. То же самое мы сегодня передали с помощью этих игр. Navrez bayramınıñ terbiye vazifesi de bar. Bu künü eglencelerden ğayrı iş etmek de yahşı areket dep sayıla, çünki bu künden başlap çöldeki işlerge azırlanalar ve evlerde baar temizliklerini yapalar. Buña daa balalıqtan ögretip kelgenler. Этим праздником показывали всем то, что насколько они радуются празднику весны, получается, да, как бы встречали его, да, там отдыхали и готовились к труду. Ребенок с раннего возраста этого приучался к этому и, соответственно, все это выполнял и делал. Öz küçlerini kösterip, balalar bugün arqan tartalar ve ateş üstünden sekireler. Мне больше понравилось тянуть канат, ну, измерять силу. И понравилось вот эти лошадкам бегать. Это означает то, что весной посев на полях начинается. Bayram tedbiri milliy renkler olğan tepislerniñ yasalmasınen yekünlendi. Biz bugün Navrez bayramğa keldik. Biz onda atlar aldıq, ateş astırdıq i masal diñledik. Şimdi biz yapayıq tarelочки. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Navrez bayram mubarek olsun! Ura! Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar!